It wie hjoed mar wer in grize dei. En dat is in grut ferskil mei de ôfrûne dagen. De sinne wie der net en it fielde fan 'e moarn al wetterkâld oan. De wyn helle oan, fochtich waar en it wetter moast noch komme. De ferwachting, jûn en fannacht, rein, lichte rein, drûge perioaden, kâns op mist, damp waar, in warskôging foar it ferkear. 3 oant 5 graden as temperatuer. En dan de wyn, dy komt earst noch út it westen, letter noardeasten, swak of matich, dy nimt ôf. Moarn oerdei is it in waartype mei op 'e nij bewolking. De sinne komt der net oan te pas, kâns op mist, kâns op rein, lichte rein en in temperatuer om en by de 6 of de 7 graden hinne. De wyn swak oant matich oerdei dan en dy komt dan út eastlike rjochtingen wei. Sjogge we nei de nacht en de jûntiid, dan hawwe we in tanimmende wyn, we hawwe noch altyd in kâns op wat rein. En dan komt it foarútsjoch, sneon rein en wiete snie. Betsjut dat it even wer wat kâlder wurdt, oerdei sa'n 5 graden. En de wyn stevich, krêftich, miskien wol hurd, út it suden oant súdeasten wei. Snein kin dan in drûge dei wurde, mei de sinne der even by kinne we der even op út, temperatuer op snein 7 graden. Dan komt de moandei, 6 graden en moandei wer rein en lichte rein. Dêrnei soe it wol kâlder wurde kinne. Ik rop it al in wike lang, de winter komt hiel tichtby. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.